gue gangster. Iya. Ngajak jalan kok pakai legenda. Emangnya gue tukang galon? Iya. Welcome to Farnham. Ngajak jalan kok pacaran? Bawa pacar. Ngajak jalan kok bawa pacar? Gak terserah gua, ngapa lu? Max Music House. Ngajak jalan kok ke flyover? Emangnya gua Kang Cilor? Yeah. Ngajak jalan kok ngopi? Emangnya gue mau ngeronda? Iya. Cok, lu kok ngajak jalan gak jajan? Wah. Ngajak jalan kok dadakan? Emang gue tau bulat?